hamidul khaliq amdan ngamari yoten tumeyenda amantu di bola yang kanda inyante den nakila jama sen malu sita si dunia sabato tumomasi isamu ike tulokasi munete den nakila inyaye kukane mone dunia konyoto kanene ikanala ramba sofene inyante den nakila afote tulusole manfuntan fasondo me jara ye kumbang walakin nete me bambang afolete den nakila ibata ta imamata ta imumutata ibata ta imamata ta imumutata ite yefan tinko memanta munete den nakila warobula fayito kanyang nyinonim fansi ko manyang ite tulani sidama jang munete den nakila kana kumo ke siroti nanyat kana kumo ke siroti tasain ke sinoti yatanya to ke naroti munete den nakila malaika jato mennola inyante mira esula imanyam fala sinola inyante den nakila salato nin salo bambang sadabo nin dua kedang ibe mario tole finkonna inyante den nakila ilol betan bileta to safaro nya sodowato ite painting ko kefa to inyante den nakila ibarata menna nyimmato ibarata menna jawmato isabe jotarenya to nyante den najilal imantino ikoyai imam bambang iman sai idol be boyla min dola o moment den najilal idol be tilalero balo kunyata kanoti bulolu be kinnani misoti o momen den takilal tabola siyasi tosira esa fodolo e mensira musubuka dinna kumira inyante den nakilal kumoto nyabe nyaborin keno mo bebe nyamorin inyalu be sento veterin o momen den takilal yetonya lo inyabala ite bono la dajala ite bono la fatiala munete den nakilal walunne nyabe jombala bakanu balu pirela abakom balu lantela nyante den nakilal walunne nyabe kilala bali muraku sasala abakanu balu kumala ngolete den nakilal anim mansobe kullola nin jikibabe sujudola abamari ole kanjula afolete den nakilal imabe kenoto maberin malobe kafoto bangerin malaika be bolbe jusuborin afolete den nakilal abakudalalu bibila nala jamabe fefela akumbola tekidela inyante den nakilal yejunubo bambune kola inin duni babe sirsirla siratu salote lambela inyante den nakilal siratu salobe namayarin kima badu mafatiyarin diboba santo kolearin inyante den nakilal isin dafato telonola koma sayote manola anyato sotote kenola inyante den nakilal idolu bataila bamola idolu bataila tamola idolu bataila munumola omomen den nakilal imara faroli edadum jiboye salo balobe dum komanda be yemembendum inyante den nakilal aya kutalalu ballonna ibena tolu tombonna ibeta tolu bumbonna inyante den nakilal kila kimala marobe do boyla dibola warobe
do boyla siratula ma be do fayla nyante denna kilal malaika bu be bendunna malaika bi bo be bendunna ibe nya dalu konkonna ibe ko molu bumbunna nyante denna kilal dahabe banta kodu ta sikuje nyala mennunta subobe kono tolomonta komo men denna kilal manole mi jeli banko ti mesendi nyato mu kurtoti ane jolo ba mu janko ti komo men denna kilal akurdu wayo mu fanoti ane fajila munafoti ana kairo mu koroti komo men denna kilal akonko na min dodum akido na fetodum ajankar balu be mannu komo men denna kilal yakumu men na kontonti hamima kedela min tanti komo tela banna tanti komo men denna kilal amin do bebe kunyarin ama do bebe koleyarin ama do bebe koleyarin komo men denna kilal jahannama dare sisila aba kola molu tensila komo imandisa kafila inyante denna kilal inyaton kol inyala katona mambala wasatara dolu taitala abakanu balu betala inyante denna kilal anoro bonkaronoro asero bonko kafuro anin punyalu ballero inyante denna kilal kitabu mudo binanyato amija sumaulu bebato akorosir late jampato inyante denna kilal kitabu mudo mukubati kana momira kanalati komomen nata tonyati inyante denna kilal kitabo dobe bulbala abedan tela nimala anin kisola sukyala inyante denna kilal adobe marada sonkola wabedan tela korola anin halakola dumola komomen denna kilal yejunubo nin barajola yetenten loy bakela yeso manyani dofela nyante denna kilal ami jodo be kuliala mi jodo be feala ite to nyenna furala nyante denna kilal ye mol korosi babanta idolu tineta dolu boyta olunnen alala ko boyta nyante denna kilal tafobe dala wasila idalu be jala min dola dalo yodunta min nola iyante denna kilal yedo sudiyan kilala wanin sewo be nyodala ibe den dunna kalamala iyante denna kilal yedo jam fandi kilala wani iblis abawala imanji tondi madala nyante denna kilal kafola tara bina banna timala sedo sitanyinna jawala sene mayena nyinna nyante denna kilal si arjanno je sudyarin ayir dimbar malarin ajamba kudobe kereyarin nyante denna kilal ayi woyola besene yarin ali nono mabe timiyarin afani kudobe foroyarin nyante denna kilal amusu nyimma basukula ayir firma be filola adindi mo bebe seola nyante denna kilal ayir sumona jambolu ana dalakan na nyamolu isibe fe ko lololo nyante denna kilal musolu be molu yofila ibe bendunna serola wakenya kaute fonola nyante denna kilal kunol bayirol besanto abon ko telembe men kanto ibesa kankula santo
ñante denna kilal malaika koyoɓe ɓendunna ibamo balu dandanna adula kafote ñodanna ñante denna kilal malaika koyoɓe ɓendunna ibamo balu dandanna adunna kafote ñodanna ñante denna kilal allahumma jalna bina afuntita jannatul mawa ana rilwana makawa ana batu balu be yawa ñante denna kilal abun jawdata dannola atanya pawte fonola abe bendunna serola ñante denna kilal nato soto tabata danta duwa mutata kafo danta suno borta kumo banta ñante denna kilal rahiku dalo anin misko anin keke dalo munko dalo la diate folanko ñante denna kilal lama jalana anin tasnima jidi ma yemen nin salsabilo ma yemen sene andi buro ma ñante denna kilal akonti wona susalu ajunju wona kosilalu anaba abalaka wona moylalu ñante denna kilal akonti wona susalu ajunju wona kosilalu abalaka wona moylalu ñante denna kilal sanore mi jeli bankoti poto mumewu miskoti pero mumewu luloti ñante denna kilal harira faro mu fanoti adibajo munafoti inin kila musinyoti ñante denna kilal amo babere ma farin abela wasobe da farin ibela sotobe da marin ñante denna kilal ibela natobe ma farin juso mu mebe sumayarin ibela warote doyari ñante denna kilal ibela natobe ma farin juso mu mebe sumayari ibela warote doyari ñante denna kilal kana judu ñin kitabo la ka doya talerola kane kodi kawandola ikote denna kilal iman sama sankalamba je yana kumrin na doyaje yana lijila timiyaje ikolete denna kilal asukula atullola ngaman so dani nemola animmo bena kisola ñante denna kilal sallallahu alaihi wasallam